Бзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны иааны иҟаз Донецктәи аспортсменцәа қәыԥшцәа дырԥылеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Ахәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп сентиабр 1 иааигәахо аҵарадырра амши уи иацу аҭаацәа рхарџьқәеи. Аҟәа имҩаԥысит анаплыхқәа рцәыргақәҵа «Арт-маркет 2015». Донецктәи Лугансктәи ареспубликақәа Аԥсны иалшо ала ацхыраара рзыҟанаҵоит. Лассы-лассы арахь ԥсшьара иааргоит ахәыҷқәеи аҳәсеи. Уаҵәы рыԥсшьара амшқәа хыркәшаны Донецкҟа амҩа иқәлоит Агәыӡератәи аспорт комплекс аҿы ҩымчыбжьа иҟаз аспортсменцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дара абзиараз ҳәа реиҳәеит. Атәыла ахада убасгьы даҭааит Даур Бигәаа ихьӡ зху Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ҩымчыбжьа Агәыӡератәи аспорт комплекс аҟны рыԥсы ршьон Донецктәи аспортсменцәа қәыԥшцәа, ашьапылампыласыҩцәа, аиқәԥаҩцәа. Ари аамҭа иалагӡан имҩаԥысит Донецктәи Аԥснытәи Нарҭи ршьапылампыласыҩцәа реиҩызаратә еиԥылара, уи хыркәшан 6-6 ҳәа еиҭахарала. Убри анаҩсгьы асасцәа рзы еиҿкаан Аӡиариҵеи Афон Ҿыцтәи аҳаԥи рышҟа аныҟәарақәа. Рыԥсшьара ашьҭахь аҩашаҽны дара аҩныҟа амҩа иқәлоит. Агәыԥ анапхгаҩцәа атәыла ахада иҭабуп ҳәа иарҳәеит рыԥсшьара аиҿкааразы. Ирҳәеит ара рыҟазаара иалагӡаны аибашьра ирнаҭо ахьаа маҷк ишыԥсыҽхаз. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ҳреспублика излалшо ала аибашьра ахьцо Донецктәи Лугансктәи ареспубликақәа ацхыраара шырзыҟарҵо. Атәыла ахада асасцәа ҳамҭас ириҭеит Аԥсны ажәытәи аҿатәи аҭоурых иртәы зҳәо ашәҟәы. Рауль Ҳаџьымба убасгьы дрыҿцәажәеит аратәи аспорттә комплекс аҟны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥызго Урыстәылатәи аԥқьаҭасыҩцәа ркоманда анапхгареи аспортсменцәеи. Дара иазгәарҭеит Агәыӡера аԥсшьареи аҽазыҟаҵарақәеи шеиларыгӡо. Атәыла ахада даҭааит Даур Бигәаа ихьӡ зху Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ. Ари ахыбра аҭагылазаашьа маншәалам аҵаратә процесс амҩаԥгаразы, аха аҳәынҭқарра алшара амам ашкол ҿыц ахыбра аҟаҵаразы, ашкол аиҭашьақәыргылара акомплекс план иалоуижьҭеи 5 шықәса ишрыцугьы. Уажәы ара аҵара рҵоит 400-ҩык инарыцны аҵаҩцәа, иҟоуп аԥсуеи аурыси секторқәа, арҵаҩцәа рызхоит. Аха ахыбра аҭагылазаашьа иахҟьаны есышықәса Аҟәатәи ашколқәа рышҟа аҵаразы ииасуа рхыԥхьаӡара маҷҩым. Уажәы араион анапхгара ашкол иазоурыжьыз 120 нызқь мааҭ рхы иархәаны аҭӡқәа ршәра иаҿуп. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аҳәынҭқарра уажә ашкол аҟаҵаразы алшара шамам, аха ирылшо ала ари абжьаратә ҵараиурҭа ахыбра аиҭашьақәыргыларазы ацхыраара шыҟарҵо. Даур Инаԥшьба, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз асабша аҽны Рауль Ҳаџьымба Гәдоуҭа араион аобиектқәа жәпакы дырҭааит. Драцәажәеит араион ауааԥсыра. Аԥсны Ахада араион аҿы имҩаԥигаз аусутә ныҟәара иазку инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәыдаагалоит ажәабжьқәа рышьҭахь «Амш еикәшара» иацу аҟны. Иааигәахоит сентиабр 1. Ари аамҭазы ашколқәа рҿы аҵаҩцәа рыдкыларазы аҽазыҟаҵара иаҿуп. Рҽазыҟарҵоит аҭаацәагьы, еиҳарак зхәыҷқәа актәи акласс ахь ицо. Урҭ ахәыҷқәа акрыгымкәан ашкол ахь ирышьҭыр рҭахуп. Аха иахьатәи ҳаамҭазы ахәыҷы зегь рыла деибыҭан ашкол ахь ишьҭра ахарџь маҷымкәан иаҭаххоит. Уи аҭҵаара ҳҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Ҳтәыла ашколқәа зегь рыҟны аҵара шықәс рҽазыҟарҵоит, иҟоуп ахәыҷқәа зҩызцәа гәхьаазгаз, даҽа шьоукы рыԥсшьара мшқәа нымҵәандаз ҳәа иԥшуп. Арҵаҩцәа ааины еилдыргоит ауадақәа, игәарҭоит ирыгу ирыбзоу. Сынтәактәи акласс ахь ицо аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәаҩуп. Аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы раԥхьаӡа акәнаршьаҿы еихыргоит 166-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ еихшаны хә-класск рҿы идыртәеит. Земфира Бебиа хышықәса раԥхьоуп лҵара даналгаз. Ҵыԥх ари ашкол аҿы иалырԥхьон аҽазыҟаҵаратә гәыԥ. Лусура аҭакԥхықәрала дахьазнеиуазы, насгьы қәҿиарала иахьыналыгӡозы, сынтәа актәи акласс анапхгара лырҭеит. Амза 20 инаркны ашкол ахь аныҟәара ҳаҿуп, аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, аилыргарақәа ҳаклассқәа еилҳаргоит, ахәыҷқәа ҳарзыԥшуп, сентиабр 1 азы иааиуа ашәҟәқәа ҳамоуп, актәи акласс иаҭаху анбаноума, математикоума, ҳазну адунеиоума, егьырҭ зегьы, нас, аҭаацәа атетрадиума, ҩыгоума, уи аҭаацәа рышҟа. Аформа хыхь, пиашкақәа ҵаҟа аиқәаҵәа, нас, егьыс форманы ҳагьҳамаӡам. Аҭаацәагьы арҵаҩцәа реиԥш хымԥада ашкол аҭалара рҽазыҟарҵоит. Уи раԥхьаӡа иргыланы изыдҳәалоу ахәыҷы еилаҳәара ашкол ахь еибыҭара ауп. Инна Гәлааԥҳа лыԥҳа сынтәа ашкол ахь дцоит. Уи леибыҭара арҵагатә шәҟәқәа ламҵакәан илызтәеит 30 нызқь рҿынӡа. Ахәыҷы актәи акласс леибыҭара азыҳәаны 30 нызқь раҟара усгьы ухарџьроуп, уа лымаҭәа, лышәҵатәы, лшьаҵатәы, лшәыра, лшәыра иақәнаго, уа иҭауҵаша атетрадь, аручка уҳәа рус зегьы. Макьана ҳара адҵа ҳәа аӡәгьы егьҳаимҭац, аха ҳара ҳгәы иаанаго ала, нас иаҭахуп ҳәа зегьы аидкылара ҳаҿуп хәыҷы-хәыҷла. Ҳара иҳаӡбеит еилаҳкаарц ахәыҷы ашкол ахь душьҭырц азы бжьаратәла шаҟа харџь аҭаху, насгьы хымԥада иаахәатәу арбану. Раԥхьаӡа иргыланы еилкаатәуп ахәыҷы дахьцо ашкол аҿы ашәҵатәы иныҟәырго зеиԥшроу. Адәқьанқәа рҿы ирҭиуа ашколтә форма злаӡаху аба ахаҭабзиара еснагь иҳаракым. Убри азы еиӷьуп иҿаҵаны аӡахра. Ишакәхалакгьы, уи шәызтәуеит 3000 мааҭ иреиҵамкәан. Убрахь иацҵатәуп еиҭа аҽыԥсахразы акофта шкәакәақәа, аиқәақәа, аимаақәа. Иара убас абаҩрҵәыразы иаахәатәуп акостиум, 1500 мааҭ иреиҵам. Ашьаҵатәгьы иаԥсоуп убриаҟара, еиҳамзар. Хазы ирылацәажәатәуп аканцелиариатә тауарқәа. Уажәы аџьармыкьаҿы иҳадыргалоит хыԥхьаӡара рацәала еиуеиԥшым атетрадқәа, аҩыгақәа, апеналқәа, аха урҭ раахәара шәахымыццакын. Иҟоуп ашколқәа арҵаҩцәа акласс аҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа зегьы еиԥшны иаархәарц аҳәара ахьыҟарҵо. Ашәырақәа ракәзар, рыхә сынтәа даараӡа иҳаракхеит. Зегь реиҳа имариоу ортопедиатә шәыра иаԥсоуп 3000 мааҭ. Аспециалистцәа ишазгәарҭо ала, иақәнаго ашколтә маҭәахәқәа шҭоу хкьылак иреиҳамзароуп. Ашәҟәқәа ракәзар, актәи акласс ахь ицо рзы иаахәатәым рҳәоит ашколтә библиотекақәа русзуҩцәа. Аԥсны иҭрыжьуа арҵагатә шәҟәқәа рыла еиқәшәаны иҟоуп, аха уи аиҵбыратәи аклассқәа рахь иаҵанакуа роуп. Актәи акласс ахәыҷқәа иахьазы ашәҟәқәа рымоуп, ҵыԥхтәи ашәҟәқәа раҳҭеит сынтәа, ҿыц ашәҟәқәа макьана иаҳмоуӡац, аха актәи акласс ашкол азыҳәан иахиоуп. Хы-шәҟәык раҳҭоит аԥсуа бызшәа, анбан, ҳазну адунеи, аматематика хы-шәҟәык. 10-тәи абжьаратә школ ахь актәи акласс ахь арзаҳалқәа 100 еиҳаны иаларҵеит. Ара ахәыҷқәа рыдкыларазы еиқәшәаны иҟоуп, лҳәоит аиҵбыратә школ аҵараҟәша аиҳабы Римма Логәуа. Лара ишазгәалҭаз ала, акыр шықәса ари ашкол аҿы аформа ныҟәыргоит. Уи аӡахышьа еиԥшымзаргьы, аԥштәы акы акәзароуп. Насгьы иалызкаауа акы акәны иҟоуп рхатә емблема. Аҵара шықәса анынҵәа ашьҭахь, маи мзазы, нас аԥышәарақәа егьи ҳанрылга, актәи акласс аҟны иааиз ахәыҷқәа рҭаацәа ҳрыԥхьеит. Урҭ ираҳҳәеит ахәыҷқәа ашкол рзыҟаҵара шахәҭоу, аформа рышәҵаны ишааиуа сентиабр мза 1 азы, шаҟа минуҭ ицо аурок, абаҩрҵәыра азыҳәан аформа шаҭаху, иаҭахқәоу убарҭ рзеиҭаҳҳәеит. Аҵара шықәса алагара мчыбжьык азынхеит, аҭаацәа макьана аамҭа рымоуп заахәара иахьымӡаз ирыгу азгәаҭара. Абасала, ахәыҷы ашкол ахь иахмырҟьацәакәан еибыҭара, ихымԥадатәиу мацара аахәаразы бжьаратәла иаҭахуп 25-30 нызқь рҿынӡа, уи аӡәы изы мацара. Асҟак ахарџь аҟамҵарагьы алшоит, аха усҟан амаҭәақәа рхаҭабзиарагьы еиҳа илаҟәхоит. Аҭаацәа еиӷьаршьоит ахәыҷқәа ргәабзиара иаԥырхагам ахә ҳаракызаргьы, знык ибзиоу аахәара. Сима Аргәын, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Егрытәи афымца станциа аҟны имҩаԥысит атехникатә зҵаарақәа рыӡбара иазкыз Аԥсни Қырҭтәылеи рхаҭарнакцәа реиԥылара. Қырҭтәыла амраҭашәаратәи ахәҭаҟны иҟалаз аарҩара иахҟьаны уи аҵкыра 17 метра илаҟәит. Убри аҟнытә аҳәаа аҩ-ганкгьы рҟны фымцала аиқәыршәаразы ауадаҩрақәа цәырҵыр алшоит. Ас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалахьан 10 шықәса раԥхьа. Убри аҟнытә аиԥылараҿы ирылацәажәеит ҭагалан иааӡаны иара аамҭақәа рзы Егрытәи афымца станциа аусура алыршареи ауааԥсыреи еиԥҟьарада фымцамчла реиқәыршәареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Август 25 асааҭ 15 рзы имҩаԥгахоит Аԥсны асоциал-економикатә ҭагылазаашьа иазку аԥыза-министр Артур Амқәаб ипресс-конференциа. Ажурналистцәа азҵаарақәа нарышьҭыр рылшоит Аԥсны аиҳабыра рсайт ахь. Аинформациатә маҵзура Интерфакс адиректор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Гьаргь Гәлиа Урыстәыла Ахада Владимир Путин иусԥҟала акультуреи аҟазареи рырҿиараҿы еилагалазы ианашьоуп аҳаҭыртә орден. Гьаргь Гәлиа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет даушьҭымҭоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан уи ашьҭахь раԥхьатәи ашықәсқәа рзы аус иуан корреспондентс. Аԥсуа телехәаԥшра аинформациатә программа мҩаԥигон, иара убас аинформациатә маҵзура Интерфакс корреспондентс аус иуан. Гьаргь Гәлиа журналистк иаҳасаб ала ҳтәыла аамҭа цәгьа ианҭагылаз илшамҭақәа маҷым Аԥсны анҭыҵ аинформациа иаша аларҵәаразы. Аԥсуа телерадио еилахәыра аусзуҩцәа идаҳныҳәалоит ҳколлега, еицырдыруа ажурналист Гьаргь Гәлиа ианашьоу аҳамҭа. Арт-маркет 2015, абас ахьӡын иҳаҩсыз амшқәа рзы Аҟәа еиҿкааз анаплыхқәа рцәыргақәҵа. Уи иалахәын аԥышәа змоу аҟазацәа реиԥш, раԥхьаӡа акәны зусумҭақәа ахәаԥшцәа ирыдызгалозгьы. Ацәыргақәҵа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган агәыҳалалратә лотереиа, апроект аспонсор хада амобилтә еимадара А-Мобаил. Ацәыргақәҵаҿы иҟан ҳкорреспондентцәа. Еиуеиԥшым ахәмаргақәа, аҩны аҩычаразы ихәарҭоу амаҭәарқәа, аҭыԥҳацәа рырԥшӡагақәа. Ирацәоуп ацәыргақәҵа алахәылацәа ахәаԥшцәа ирыдыргалаз. Дара зегьы ауаҩы инапала иҟаҵоуп, иубартә иҟоуп аҟаза гәыкала ишыҟаиҵоз, акыраамҭа аус шадиулоз. Ақалақьтә цәыргақәҵа еизнагеит Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟынтә 30-ҩык анапҟазацәа. Хандан Паԥҳа шықәсык аԥхьа лҭаацәеи лареи нхара ҳәа Аԥсныҟа иааит. Аҟәа илымоуп лнапкымҭақәа аус ахьрыдылуло лхатә студиа. Ацәыргақәҵа раԥхьаӡа раԥхьаӡа акәноуп лхы аналалырхуа. Ак иаасҵо ҩбаны исзааӡаӡом азыҳәан, ахәа израцәоу, насгьы аамҭагьы ирацәаны иагоит. Ари ижәбо мызкыла иаасҵеит. Ара иҭоу изегьы снапала какакла иқәҟьаны, ишәны, иадырҷабланы, ус ауп ишаасҵо. Сара схазы аамҭа ансымоу, ус сҭашәӡа сызнанхаӡом. Есқьынагьы иаасҵо хоббик сымазароуп. Сынтәа ҩышықәсоуп аҿартә культуратә центр ақалақьтә џьармыкьа еиҿнакаауеижьҭеи. Уи аиҳабы Ксениа Ирисова лажәақәа рыла, ацентр аусзуҩцәа асоциалтә саитқәа рҿы иҟарҵаз анкетақәа рыла еилыркааит ақалақь ауааԥсыра аиҳарак рыԥсшьара аамҭа ацәыргақәҵеи аџьармыкьақәа рҿы ирхыргалар шырҭаху. Аҳҭнықалақь ахадара апроект адгылара арҭеит, амҩаԥгаразы афинанстә цхыраара ҟанаҵеит амобилтә еимадара А-Мобаил. Уи ахаҭарнак Ада Адлеиԥҳа иазгәалҭеит аҟазара злоу ауаа рыԥшааразы ас еиԥш ацәыргақәҵа зеиԥш ыҟам цхыраагӡаны ишыҟоу. Аџьармыкьа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган алотереиа. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа иаархәон абас еиԥш иҟаз амаҭәарқәа. Урҭ ирыҭныҵуаз аԥара зегьы Вереск ҳәа хьӡыс измоу афонд иахырыԥхьаӡалоит згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рзы Аҟәа иҷыдоу ахәмаррҭа аргыларазы. Альбина Жьыԥҳа, Нала Мықәԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәаша, август 28 рзы адырраҭара аминистр иахь азҵаара далахәхоит Аԥсны ашәахтәқәа аизгақәа рминистр Рауф Цымцба. Иашьаша ицо аефир аҟны аминистр шәыр-шәызҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит. Убри адагьы есԥшьаша ахәылбыҽха асааҭ 6 инаркны 7-нӡа Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәа аколоннада аҿаԥхьа шәара ишәылшоит аминистр иахь шәызҵаара аҭаҩра. Иашәышьҭла шәзызҿлымҳау, зҭак шәоурц шәҭаху азҵаарақәа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳҭалеит амчыбжь ҿыц. Уи иацзааит аманшәалара. Шәнапы злашәку аусқәа қәҿиарала инашәыгӡааит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, зхаҭашьатә ҟазшьарбагақәа рыла еиԥшым аҳауа еилазаарақәа рҽеиҭныԥсахларақәа ирыхҟьаны, ҳазҭалаз амчыбжь азы Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа ҭагылазаашьа акыр изҭашәынтәалахом. Амчыбжь актәи азбжазы аҳауа ҭагылазаашьа шьақәнаргылоит ахьшәашәара зцу аҳауақәа ӷәӷәара лаҟәы. Уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит ихьшәашәоу амшын еиқәатә аҳауақәа ӷәӷәара лаҟәы. Уи абзоурала амш шәшьуеит, аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ацны. Аҳауа ԥхара лаҟәхоит, уахынла 23, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит. Аҳаирқәа ӷәӷәара лаҟәуп, аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтә 90% ыҟоуп. Аԥша еизадоуп секундк ала аласра 5-8 метр. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа уахынла 14, ҽынла 22 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиуеит. Лаҭа уахынла 15, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 24 градус ыҟоуп. Очамчыра уахынла 20, ҽынла 26 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь уахынла 21, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 22, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 20, ҽынла 26 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа уахынла 21, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 22, ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 21, ҽынла 27 градус ыҟоуп, амшын аӡы аҟәандара 28 градус рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, август мзазы лассы-лассы ақәа аауазар, аӡын мыцхәы ихьҭахоит рҳәоит. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.